Benshi mu bacamanza igituma bagira ibiturire, uraba ni bande, urakaraba abo bacamanza baronse akazi gute, baronka amapete gute, bakorera mu gihugu kimeze gute. Hanyuma twarigeze gukora amatohoza igihe twari muri sendika, usanga abacamanza batari bake kugira ngo binjire mu kazi, benshi bahabwa akazi biciwe mu mugambwe CNDD-FDD, abadaciye muri mugambwe wa CNDD-FDD nabo bagatanga ibiturire. Kuri abo rero batanze ibiturire, bica vyumvikana yuko bashitse muri uwo mwuga, bashitse ku kazi bateza gukora, imbere yuko bakora akazi babanza kwiyicura, babanza kurondera nabo ibyo barya kugira ngo bashobore kwishura imyenda bafashe kugira ngo batange ca giturire, bigaca rero bibizinguzingu ridahera. Hanyuma ikindi nacyo cerekana ibiturire benshi kumbure badahora babona ni igiturire ca politike. Ni hahandi umucamanza bamubwira bati: "Ewe niwaza mu mugambwe, ewe niwaza mu bikorwa by'umugambwe, ewe niwafunga naka canke niwarekura naka canke niwaca urubanza gutya anye, tuzoguha intebe canke tuzogukorera iki canke ikindi." Muri ico gihe rero ivyo vyitwa ibiturire vya politike mu gifaransa, ni ukuvuga bituma umucamanza batamuhaye n'ikintu na kimwe, mugabo bakamushira mu mutwe yuko ari ikintu aziga, akama iminsi yose akorera gushimwa kugira ngo aronke intebe, kugira ngo yunguruzwe, kugira ngo aronke amapete. Hanyuma abatanga ibiturire nabo n'abanyagihugu. Abo banyagihugu nabo, hariho abanyagihugu batanga igiturire kubera ukubura uko babigira, bagira bati: "Jewe hako ndahagwa, hako banyagitongo, hako bamfungira uwanje, reka ndihe hanyuma bamurekure." Hariho rero n'abandi batanga ibiturire kugira ngo barenganye, baronke inyungu batari kuronka, baronke ivyo barenganije abandi batari kuronka badaciye muri ayo manyanga. Hariho n'abandi batanga ibiturire kubera yuko ariko bibaza yuko bitegerezwa kugenda, bamaze gushira mu mutwe yuko igiturire n'abacamanza, igiturire n'abapolisi, igiturire n'abategetsi vyama bigendana. Akakubwira ahubwo mbere anagusavye yuko yoguha ikintu, hanyuma ukavyanka, ukabona yuko yagiye ababaye.